Ti Masakbayan. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Itagundaway, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat, ti serye tayo itaalawas, anapauluan. Rugit, iti imak. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ay, Oh, apay ngagsanay ka. mayat matibiyag dito'y probinsya, bakit? Awan makunak. Gaputa awan unay ti paggastosan tayo. Ngam, ay, Ngam, anya. ngam nagrigat ti agurnong, bakit? Kabayatan ti panagdakkel dagiti ubing. Ad damat dumakdakkel ti gastos. Anya ti kayat mo asawan. Bakit? Anya nga ta no padasan tayo pay lang ti mapan ijay syudad. Ha? Ngamin, manumatan adaras ang nagmula ta itinatang. Ngam isulat ta abang krap. Pagtrabahuan tangarod ijay syudad, no bilang. Makitrabaho akad Uncle James. Siguradong ada trabaho da. Anusak pay lang ti makikonstruksyon. Barang ijay, kat adamat basit maurnong para kadagiti ubing. O sige. Panunutan kan planwan taan na imbag ti maipapan iti dayta, Elmer. Umanugot akon iti singasing mo amapan tayo ijay syudad. Agyaman akno kasta, bakat. Apag iso, umadanin ti bakasyon dagiti ubing. Un bakat. Kat no bilang tamaya ti pagsapulan ijay, ura ijay danton nga ituloy ti panagadalda. Wen, day tamat lang ti pampanunutak. Hanggang lumapan tayo ija syudad. Di masapul amang sapul tayo iti boarding house apagyanan tayo. Ha? Diyak kaya ti makipagnaed ka dagiti naganak mo. Amumatan, kanayon anapudot ti ulo ti inam kanyak. Kan maysa, diyak kayaten ang maulit pa'y tikas iti napaspasamak iti apanang tungpa na kanyak. Ala, di ka madanagan. Saan tayo ang makipagnaad kadakwada? Diyak matla kayat mo bilang. Agyaman no kasta. Saan mo't ajayad adayok tarik na kadakwada? Pamilyam ida. Nga maawatam ko man no anya ti kayat ko asawan. Hello, Insan Regina. Hello, Insan. Kumusta? Ay na, kastoy lata Insan. Bakla lata. Manipod idi aging gaita. Si kakit dimat, Insan. Huh? Ay, wan gayam. Ang mga noda pa'y bakante a boarding house di tapagab-abangam. Sino kagsapsapol? Si kakadi Insan? Wan. Apay, umay kayo dito'y syudad? Wen ko ma. Padasen man man. Bareng di tati ayan ti swerte ama ko na. Ay, sure Insan. Ala, umay kayo Ipareserve ko nga rodya may sa arum para kada kayo. Kasaritak to, di aking balay. Anya ti kunam, kasinsin mo ti agnaed no bilang barok. Ay, ninanamat. Barok ko na namanen. Basang ko na ayo, Alawanan basang. Wenana, kasinsin ko mismo ni Regina. Di ka madanagan, tanasingpet da. Saan akasla dagiti naglabas a borders yo, nga itarayan dati abang da. Nasaya at no kasta barok. Ay este basang ko na kuma. Kat kaano da nga rod nga umay. Ay, nagsarita kami itay. Kat nakunana, nga umay da into next week. Sige nga rod, i-reserve kon di may sa arum para kadakwada. Ay, agyaman ak nana. Ne, agdaldalos ka mo dito may sa asiled bakling. Apay, umakar ka ditoy? Ay, saan? Dalusak laang tapagyanan da insan ko. Kasta ka di?
Iso ti agbalin akaaruba tayo. Ay, wala. Ngam siguradom lang nga nasaya ti ugali na. Amamatan, diyak kaya ti tao anaalas ti ugali na. Ay na, nasing patiinsan ko anya. Nasaysaya at mati ugali na angam itisika? Anya? Ay, joke lang. Si Kaki Dimet. Ay, panawan akong dito ay. Adar aramidak. Diyak kaya ti masinga. Ha? Anya? Kasinsin ni bakla ti agyan dito abay tayo arum. Wan ka no, isumati ko na kanya. Katwa na. Basta laki di nasingpet da. Barang tano saan? Siyak mismo timang patakyas kadakwada dito. Katwa na. Alangan kit di mat nga itulok mo nga isuda ti agari-ari dito eh. Santa pa'y mo't ket di may bagaday talakay. Ngamin, santa pa'y mo't anakit kita ida. Kaano da kanu nga umay? Italawas ka nukat, kuna ni bakla itay. Kasta ka di. Ala, para makita. Ay, nainsan! Nagbayag mata saan ta nagkita niya. Iso akailiw kayo Ay na, kasta akmat kan ka, insan. Saan lang asyak ti mailiw kan ka? No di kat amin kami akakasinsin mo ije probinsya. Ha? Wan ngamin, manipod imay ka dito syudad, maikawa kami. Gaputaawanan tinakatagtagari ijayan tayo. Dayta talaga ti kailiw yo kanyak? Ti ugalik? Sana siya? Si Kakit Dimet. Siyempre, si ka mismo Kasta Ala, agi na kayon. Nagluto iti pagsasangwan tayo. Ken dito kay pala maturog. Bigat ka ito amang isimpa iti osaryo di tabangir. O sige, agyaman ak unay, insan. Ay, naimbaglakit din. Tanapanunot yu ti umay manan dito yung syudad. Bayaw Elmer. Wan bayaw, ipag. Ay, awan sa talaga ti swerte me, no maipapan iti panagardin. Kanayon kami amabangkrap. Katwan ibirok ti pagkwartaan. Bayaw. Wan, iso nagsaritaan mi ken ni bakat. Apadasan mi manmat dito'y syudad. Barang addamayat apagkwartaan. Ay, adu ditoy. Gagat lang ti puunan ditoy. Bayaw. Wan ipag, husto ka, iti daytang imbagam. Si kagayam ti bagbaga ni bakla kasinsin na. Anya nga minan taynagan mo? Rihina, manang. Kasta, magdamot tinagan ko. Nabayag kami nga gababang ditoy. Talo atawon min ditoy abalay. Kasta ka di, manang Magda? Ay, nabayag kayo nga ruden Wan, ditoy nga min tayan ti trabaho nila kay ko. No kasta, anak mo dagiti duang ubing? Wen manang. Kasta? Sige, ituloy mo nga Tiar Aramidam. Tapno saan ka masinga? Ituloy tanto lang ang tagistorya, numalpas mo Tiar Aramidam. Sana bale, taagabay tamo ti boarding house ta. O sige, manang Magda. Manang Magda, anya ngay magtitrabahom idi? Aqua. Pharmacist. Kasta ka di? Wan, iso na lang tadyak mo't makatrabaho ita. Ngamin, awan mo ti sabali amayon kadagiti anak mi. Kasta ka talaga, manang. Uray siya, idi babasit dagiti anak mi. Talaga sa anak ang makatrabaho. Wan gayam. Sa dino nga ti pagtrabahuam ditoy, no bilang laang. Ijay mo't laang pagtrabahuan ni bakla akasinsin ko. Anya? Kaya't mo asawan? Agugas ka mo't iti karots? Wan manang Magda. Anusak ijay. Sana bale, ta medyo dakkel mo't titangdan iti agmalam. Ay na, iti kinaado ti mabalin a pagtrabahuam dito syudad? Ijay payla ang pagugasan iti karots ti pagtrabahuam? Anya ngay nga rod, manang. Anos lang at talaga ti kasapulan. Sa bagay. Ay, sapay la ko mga rod Tamaanusam ijay.
Kumusta ti pa nagtrabahong ijaayan da Uncle James? Nasaya at mat, bakit? Anyang iti ubraan nyo ita. Madama ti panag-tiles mi. Isu asim makit ti sikat ko. Angam di balay. Mairwamak to. Italaang daytoy. Nabayag mo't ngamin asa anak ang nagtrabaho iti construction. When matkit di Imbag ko tasaan pa'y anak kabirok ni Uncle James iti kadwada. Ay, naimbag na rod tanakasambot ka. Manungay ti sweldo yo iti may nga aldaw. 800 bakat. Da kami iti makamu iti kanon mi. Ayos lang. Kasta ka di. Ala, anusam ijay. Taanusak mat ti mapan agugas iti carrots. Inal daw sa rumor di asawa ni Regina. Pagtrabahuan na aya. Asidagla ka no ti pagububraan na. Construction sa kano? Kasta ka di. Kat mano ka no titangdan na iti may sangal daw. Ay, diyak mo Diyak mo't sinaludsod no mano. Damagam tuman kay ni Regina. No man no titangdan nila kay na. Nukit kita kami di asawa na. Kasla naglastog tilangan. Di dalaki daglasto-lastog Kunamlan na nga to ti sad na. Gayam. Construction worker lang. Bakit? Apay nga tadya asawa ni Manang Magda. Ha? Apay jay asawa na. Manun adaras ang nagrana kami ije kalsada. Pampansinak mat. Ngam madlaw ko amaditikita na kanyak. Ha? Ay, nagmaditi panangkit kita na kanyak. Kasta ka di. Bye-bye amlatan Tinapatag. Awan dakas nga aramidan tayo kadakwada. Ay, oray siyak. At damot madmadlaw ko kanimanang Magda. Ngam, saanak ngagtagtaga rin. Ay, wala, bakit? Tanarigat ti makiap-apa iti kaaruba. Ay na, ibagbagaking kainsan, Di ko na makisarsarita iti dayja ang Magda. Nagalas ti ugali na dayjay. Ha? Ado ti borders dito'y adi na kaya ti ugali na. Chismos ang amin. Uray tao adi na pa'y unay am-am mo. Chismisen na. Anya? Wan! Iso adi ka unay makisarsarita kan kuana. Saan mo't kit di, insan? Jak to pa'y makmapandita boarding house da. Isong ati ka na yun nga umay dito No makita na asimang putakon, umay matan ang makiistorya. Ay na, kasta ti ugali na insan. Iso ti trabaho na. Ti kanayon nga agbirbirok iti kais-istoryana. Salbagit di kastoy abiyag. Salbaga talaga! Ay na, nabartag ka manan rito. Anya ka mutan. Awan pa'y rabii nagawid ka saan ka nakainom. Ano ako man uminom makaginggat kay kayat ko, Ano ako man tibibiyang mo? Anya? Siguro, naabak ka manan iti sugal anya. Iso akasta ka. Nalaeng! Wen! Naaba ka kiti sugal. Iso anapudot ti ulok. Iso asika. Di kagsasaw iti jak magustuhan. Mawatam! Unay kamutan rito. Awan lang arudan ti iso amin di ti unag ti balay. Maalam pa lang ti aginom-inom akasta. Kung nakadikan agsa... Anay ko! Sao ka nga minasaw? Kwartak ti isugsugal ko. Kanyin inom ko. Agreklamo ka no kwartam ti isugsugal ko. Ha? Kasano ko magkakwarta ka? Katawan mo trabahom? Anya? Iso adi ka agreklamo no kanayo nakngagsugal kan uminom. No sardengam day tadakas nga ramid mo. Sardengak met ti panagsugsugal kan panagbarbartek ko. Ay, na yan. Rabiin, ngam agsinsinong ba't paylaang dagiti agasawa di tabangir. Wen nga ron. Di agpakaturok.
Anya mo't tanday ta alalaki. Tungpaan na mo't ti asawa na. Ngun nga rod, kaasimot ni Manang Magda. Ang mga nuad damat ti makagapo. Iswakas jay ti inaramid na iti asawa na. Ngam saan ko mamot akas jay. Nuad da parikot da. Pagsaritaan da ko maanayin bag. Di na ko matungpaan. Kaasimot ti asawa a babae. No kasta ti pampamayan ti lalaki. Sa bagay mo't kidi No di da pala sumardeng aging gaitun madamdama. Mapan ko bagaan ida. Ay, saan lang ada tayo ti madisdisturbo. Amin a borders dito a building. Anyat orasan. Awang pa'y turog ko. Sapay masapaak amapan agugas iti karots inton bigat. Oh, bigat nga magsangsangit ka. Rito, pangaasim ko ma. Husto mo tunday ta panagsugsugal mo. Awan bimak ng iti sugal. Iti ka ano man, awan ti bimak ng alalakero. Anya, Mom siguro, Jack, amo ti ilimlimad mo niya. Nabasak amin dagiti chatyo iti sigod alalakim. Agasan, impagarup ko matlakit din no awanan ti komunikasyon nyo. Ngam nagbiddo gayam. Rito. Iso adinak mapabasol no apay kastoya kita. Ngamin, dagiti sakit tinakam ko ken ka. Iti panagsugsugal kan panagin inum ko ti pangipapapasak. Oh, apay, di ka kadima pa nagtrabaho ita? Saan? Panagbabayad man na iti abang, ngam di ka mapanagtrabaho. No kayat mo, sikan ti mapanagtrabaho. Kasanong dagiti ubing? Itugod mo! Anya? Di nakpakibiyangan iti trabaho ka. Makapaawan ganas ti trabaho. Gapo iti day tangaramid mo. Impagarup ko no nagbalbaliw kan. Ngam saan mo't gayam? Anya ti kayat asawan ni Rito. Papagayam, di uliwayan adenggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Rugit iti imak. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kan iti mat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, gapu iti pan nakabangkrap da Elmar kan Regina ijay probinsya. Nagdesisyon da nga rod amapan ijay syudad. Nagsarita man da Regina kan tibakla akasinsin na, maipapan iti boarding house apag naadanda. Ijay syudad, iti panagnaed da Regina iti boarding house. Nagbalin akaaruba da Magda ken Rito. Nasaya ati panakilangan ni Magda ken ni Regina. Ngam saan nga amo ni Regina at agtagiba si tanda ito iti trabaho da nga agasawa. Iti sabali abangir, naamuan ni Rito ti limad a komunikasyon da Magda ken ti sigod a lalaki na. Impapas ni Rito iti sugal ken panagin inom ti sakit tinakam na iti asawa na. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Rugit iti imak. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Ha? Panagbabayad man ang ti abang? Ngam di ka mapanagtrabaho? No kayat mo, sikan ti mapanagtrabaho. Kasanong dagiti ubing? Di tugot mo. Anya? Di nakpakibyangan iti trabaho ka. Makapawan ngamin iti ganas ti agtrabaho. Gapo iti aramid mo. Impagarup ko na nagbalbaliw kan. Ngamsan mo't gayam. Rito? Iti nagaramid ka iti may kaniwas. 5 lang abulan ti buridak nga anak ta. Ngam pinanawam ka po iti lalakim. Kat inaklon kalata iti panagsublim. Impagpagapok ka dagiti ubing.
Ngam ita, anya manen dagiti nabasak iti messenger mo? Kwa, Nagawan na babayin mo. No di nak marespeto nga asawa, irespeto na kuma kas ama dagiti anak mo. Apa yan? Ay, kasla ka namin mo ti panagap-apa yung agasawa. huwan nga rod. Inal daw kami matan nga agapa. Kanayon nga min anabartat tunggal agawid. Anya? Kan may sa, kanayon anapudot ti ulo na. Ngamin, kanayon ang maabak iti sugal. Anya? Ay, unay mo ti asawa. Imbis nga igatang na itikanin na, wano si daan dagiti ubing yun, ti matmatgadan na, isugal na pailaeng. Daitang arod ti parikot ko ita. Awan na pulos mayawat na kanyak akwarta. Uray amo na nga awan ti iso amin di ti balay. Palagi pam ti asawan. No anya man, ti diyo na kinaawatan ng agasawa, panunutan nyo dagiti anak yo. Ganun. Anya? Kasta tinaibagan ni Manang margakan ka, insan? Wen, pulos ka no, nga awan mayawat nila kay na kuha na akwarta. Ay, una yan. Awan samatan ti aldaw, adida agapa. Di dala mabain. Isu dala ti mangmangag tunggal rabi, anak uli magti amin. Wen garod. Apay, saan kayo ang nagsarsarita iti dayjay amagda? Ay, amumatan kanyak, insan. Masapsapa ak amapan agugas iti carrots. Nakaturog na pailaan do kas di arumwarak. Kat inton sumangpetak iti malam, aginanaak laeng, aga si kaso akmatan iti kusina mi. Iso nga awan panawan ko ang makisarita kan kuana. Sa bagay matkit di Angam okay lang ti kasta. Ngamin, amumatan ni Magda no iso ti umay maki Marites. Di na amo ti agawid. Si kakit dimot, insan. Ay na, pudno ti ibagbagak. Uray alas 8 ti rabii. No saan pa'y analpas ti istoryana. Ay nako! Saan nga agawid? Mariribukan ako na talaga, friend. Kanayon lat na nakastoy. Ano samtikas jay a tao? Di mo pa lang amin isina. Ha? Imbagam kanyak nga ayatan nyo pa'y laang titunggal may sa ni Kevin. Saan ka di? Wen, pudno da ita. Ay ayatak pa ilaang ni Kevin naging gaita. Kan oray ni Kevin. Ay ayatan nakmutlat ta. Oh, day taman gayam. Wen adami nandito Pilipinas ti asawa ni Kevin. Iso ti lapod iti ayan-ayat mi. Anya? Ay na, adari medyo na day tamagda. Panawa mo ni Rito. Da kayon ka ni Kevin ti agdan na. Umadayo kayo no iso. Tapno laang mapanawam ti awanan bain nga asawam. Apay at tinong panak matlatan rito. Amin na nagsaritaan nyo itay kini Ivy, nangag ko. At daak lang iti asidag tiri daw. Anya? Talagang awan pagbaliwa man niya. Impagarup ko no nagbalbaliw kan, gaputa nagsubli ka kada kami nga aga-ama. Ngam saan mo't gayam. Iti anya pa'y lang aga po ang nagsubli ka. No aging ga ita, kat dayjay pa'y lang at Kevin ti ay-ayatem. Kwa? Bagim lang ti pampanunutem, Marga. Panunutem ko madagiti anak ta. Napatpatag nga amang dagiti ubing, ngam dayjay a Kevin. Pasensyakan. Ngamuray anya ti aramidag apan ang lipat kan kwa na. Jack maaramid. Gaputa aging gaita. Ay ayatak pailaang ni Kevin. Oh, ada kagaya man. Ay, wan manang, kasangsangpat ko laeng. Naggapuak ang nagugas iti carrots. Kasta ka di. Wan manang, iso akita mo, nakarugrugit pa lang ti ima. Kwa, ada ka di bagasyo ading. Awan ngamin maisaang ko ita pang rabyan mi. Ha? Awan bagas nga isaang mo, manang Magda? Awan nga rod.
mga no da bagasyo. Bumulod ako mapay laeng. Sukatak to no, adagatangan nila kay ko. O sige manang, mabit lang tayalaan ka. Ay na, agyaman na ka. Imbaglakit din taadda ka. Ay, saan pa ngamin anangan dagiti anak ko? Kun, awan pa ngamin nila kay ko. Anya? Awan bagas damanang Magda? Ay, awan ka no. Iso nga may bimulod. Kunana, sukatan nanto, ang uray saanan. Ay, kaasi damat. Nang runa dagiti ubing. Uwin nga rod Awan ka no nga mintiyaw, awat nila kay na akwarta kan kuana. Anya? Ay, amangan no awan paikit di mo ti si Danda. Adun samot dyan lutom at si Daan. Patigwam kit di idan. Uwin nga agpaisaan niya. Sige, mabit laang. Tapadigwak idahan. Manang Magda, dangan kayo ka din. Adto iti si Donyo, oh. Ha? Ado nga mitin lutok. Di mo't lag sina dagiti anak ko iti ginataan nga ba? Di da kayat. Ay na, agyaman ak unay ading ha. Kinapudno na. Nanganan dagiti anak ko nga uray awan si Dada. Anya? Ngam, riingak manan ida, tamangan damanan. Sigurado ang magustuhan da day tainyag mo asidaan. Sige, Manang Magda. Mangan kayo nga rudan. No kayat yung agsida itinatang, umay kay lata mangala. Ado tinatang anaalak iti pagtrab-trabaho ha. Nasaya at tanadanon ka dito'y boarding house yo, Magda. Wana na. Sa anak mo't ngamin arumrumwar. Imayak, tagsingirak ko maiti apang. May katluitan abulan asaan kayo ang nagbaybayad. Agraman tibilyo iti kuryente kandanom. Pasensya kayo kuman, nana. Awan pa'y ngamin intad nila kay ko apagbayad ko. Saan pa'y ngamin asimangpet? Kasta ka di kasanon ti abang yo. Mala, ibagam ken nila kay mo inton sumangpet, tagsubliak manen inton bigat, ha? Sige, nana. Agyaman ak unay. Nasaya ata si Mangpet kan rito. Apay kuman no at daron, ha? Imay ngamin ni Nana Rosa itay. Agsingsingir iti abang. Talo abulanan asaan tayo ang nakabayad. Ay, ket dumawat ka kini Kevin. Anya? Di ko naman papanawan da tayo dito eh. Awang bibiyang ko. At damat balay tina kapagawidan mi kadagiti ubing no kas pangarigan. Anya? Awan mo tintad ni Rito apagbayad ko, nana. Ay na, saan ang mabalinti kasta, Magda? Itaan ang rugi manen ti panag-ieskwela. Adu ti agsapol iti boarding house. Iso ano kasta ka na yun? I-clear yu laengan ti talo abulan asaan yu pa'y anabayadan. Tauray pumanaw kayon. Ha? Saan kumamot akastaan, nana? Ay na, pasensya kan, Magda. Di kay madanagan, nana. Agdiskitarak iti pagbayad ko iti abang mi. Basta di na kami papanawan. Ala, no kasta ti ko nam. Namnamaag nga rod dayta, Magda. Pangalaak ngay ko maiti ipautang ko kan ka, friend. Amumot nga awan trabaho kita. Awan nga minan ti amo kapagutangak, friend. No jak agbayad iti abang mi. Sigurado ang mapapanaw kami ni boarding house mi. No apay mo't nga minakasjay nila kay mo. Rumbang kumanga iso ti panunutan na dagita. Isukat nga rod ti ama. Dayta nga rod. Ngam awan mat. Mapmapanlaang iti sugal ti kwartana. Umutang kan akin ni Kevin. Siguradong ada kwartana dayjay. Ha? Much money ako na yun ni Kevin. Iso nga amok nga adda maipautang na kan ka. Wano, itad na paikit din ha. Anya? Umutang ka ko na, Magda? Wan ko, ma. Di ka madanagan. Bayadak mo't lang iti mabiit.
No, adan to itad nila kay ko pagbayad ko iti abang mi. Ibayad kuntun kan ka. Ay, pasensya kan awan ti may pautang ko kan ka. Kabay-bayad ko matla iti abang. Kaya nagpawitak iti kwarta kaninanang ko. Adda na bati ang pang allowance ko laeng? Kasta ka di? Sino nga tan ti pagutangak? Ay, kasaritam anila kay mo? Ibagam kan kwa ng obligasyon na abayadan ti abang yo. Namin anon nga imbagak. Ngam pasig mo't abaribar ti sungbat na. Ay na, no kastamot laeng. Mangsapol ka langan iti panggedam. Total, dadakil mo ti anak yo. Saan mo't a baby? Anas ka ng aw-awiram, di ba? Narigat ano mang namnama ka lang iti yawat ni Rito? Kasanungay no awanan at talaga ti itinaken ka. Di nakakaasikan, Magda? Ha? Umutang ka iti kwarta ko na manang Magda? Uwan ko maading ko. No, ada kwartam. Ay, kwa manang. Nagbayad akmat ngamin iti abang mi iti kalman. Ang kasaritak ni Elmer into madamdama. Noan niya ti kunana iti kwarta na. Sige man nga, Rod. Pangaasim Awan na talaga ti amukon a pagutangan. Ada kwarta nga igam ko. Ngam tangdan nila kay ko. Masapul nga ipakaamok pay kan kwa na. Ay, uwan Narigat mo't no basta ipautang mo latan. Ay, sapay la ko matakayat na. Madanaganak ngaminan. Nag-text manan ni Nana Rosa itay. Di ka madanagan. Yeg ko adagos dito boarding house yo. Apaman ang makasaritak ti asawa. Madanagan ka nung amin. Gaputan ako na ni Nana Rosa, apapanawon na ida. No di da bayadan jet lubulan nga abang da. Kasta? Ay, kaasimat dagiti ubing no bilang laeng. Narigat ti agakar-akar iti boarding house. Nang runa no adda dagiti ubing. Ay, when kasano? Ipautang ko kadi pala ang ti kwartam kadakwada? Ha? Ay, sana bali. Bayadan ng tumatlaan. Kaasi damat. Manungay ti ipautang mo. Jay umdas a pagbayad da iti abang da O sige, ipautang mo pa'y laeng. Bakit? Kaasi damat. Basta bayadan danto. O sige nga, Rod. Aday ta manang Magda. Day ti utangam a kwarta. Ay na, agyaman ako na'y ading ko. Kamaudyanan na. Adamot la pagbayad kun iti abang mi. Awan anyaman na manang. Sana bali. Saan mi pa'y matakasapulan ti kwarta ita? Naimbaglakit din. Tanda kayo iti asawam. No dinak na pautangan. Diyak amon na talaga. Ala, ingkaagbayadan iti abang yu. Iti kasta, awanan pagparikutam manang Magda. Bayadan to nga ta ni Magda, ti kwarta nga inutang na. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti tuloy ti serye tayo ita alawas, anapaulwan. Rugit, iti imak. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kan iti mat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, kanayon ti panagap-apa da Magda nga agasawa. Gapo iti limad a komunikasyon da Magda kan ti lalaki na. Gapo iti dayta, saan anang ted ni Rito iti kwarta iti asawa na.
Naistorya ni Magda ti parikot na kan ni Ivy agayem na. Ngem nasa ulang ti gayem na asinaan nalatan ni Rito nga asawa na. Nangag ni Rito ti saritaan da Magda kan Ivy. Isuan natong panamatten ti asawa na. Gapo iti pungtot na. Iti panagsingir ni Nana Rosa iti abang. Awan ti maibayad ni Magda. Gapo taawan ket nga rod ti iyaw-awat ti asawa na. Umut-utang ni Magda kadagiti gagayem na. Ngem awan ti nautang na. Aging gaan ni Regina tinakatulong kan kuana iti parikot na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Rugit iti imak. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Awan anyaman naman ang Magda. Sana bali, tasaan mi pa'y matakasapulan ti kwarta ita. Ay na, naimbaglakit din, tanda kayo. No dinak na pautangan. Jack amon a talaga. Ala, ingka nga rodan agbayad, manang. Iti kasta, awanan ti pagparikotam. Ay, mapanak ka talagan. Nasgan ang mabayada kun ti abang mi. Amangan ngamin no paypayso ni Nana Rosa ti kunana kanyak. Apapanawan na kamin no Jack pay la makabayad. Mariribukan akon a talaga, ading ko. Ni, apay anak ko nam ti kasta, manang Magda. Kanayon nga minan ti panagapami ka ni Rito. Mababain ako di ti boarding house tayo. Ngamin, ti panagap-apa mi mutlatan ti mangmangagyo tunggal rabi. Iso ajak mapabasol ti bagi. No apay anamin pinsan anapukaw ti panagayat ko iti asawak. Manang Magda, inauna ka ngam iti siyak. Ngam di mo kumatagidaksan to ibagakan ka, ha? Ha? Anya dayta? Imbagam kanyak idi. Nga aging ga ita, kat adalata komunikasyon nyo iti sigod a karelasyon mo. Saan ka di? Anya nga tano sardangam nga minan. Ipamay samlatan ti oras kan atensyon mo iti pamilyam. Anya? Ngamin, maobserbar ko. Iso siguro nga agsugsugal kan kanayon ang mabartak nila kay mo, gapo iti araramidam. Ha? Anya ti ammom. No sardangamon ti panakitsachat mo iti sigod a karelasyon mo, amangan no agbalbaliw mo ti asawam. Ay ayatak namin ni Kevin. Ay, saan apud no apa nagayat dayta, manang Magda. Panunot mo la dayta. Gapot takasta nga rod ti sitwasyon nyo iti asawam. Ay, manang, panunutam ko ma dagiti anak mo. Ngamin, isuda ti ad-adda a nakakaasi iti kasta nga aramidam. Nay, apayan. Nagmayat mo din di pa nagkatkatawa, friend. Ay, makaalakak ngamin at talaga. Kat, ibagamat Tapno agkatawa ta adwa. Tapno saan laeng asika ti agkatkatawa. Ay na, jay man kaarubak. Makapaalak at talaga. Ibagana ket din, alipatak ka nun ni Kevin. Anya? Amok, iso nga ibagbagana day jay. Gaputa umapal kanyak. Ha? Siyak ngamin, uray at dandwa nga anak ko, adala ta gusto kanyak. Kas ka ni Kevin. Angam ni Regina ngay. Naganaklaang iti dua, kas lalolan tilangana. Anya? Ay na. Apal na laang dayjay kan ka. Apay kumalipatam ni Kevin. Kat napudnumot dayjay kan ka. Saan akas iti asawam? Akas la panunot ti baklat no agpanunot. Wen nga rod Ay, kunaklakit din no nasaya ti ugali day Regina. Mangdadaal mo't gayam ti awanan bain. Di saan kayo nga roda ni agsarsarita kin ni Regina akaarubam? Saan na? Diyak kasarsarita? Oray pa'y agrana kami di banyo, weno di lababo. Kat, kasanon nga iti kwarta nga inutang mo kankwana? Bayadak tulat ta, Saan kumot na yung baga alipata kon? Utang ko nga rod. Wan amangan no ibuybuy na no di mo bayadan. Ay, padasan na
Saan nga agar aramid day di babae iti banag ajak magustuhan? Ha, papanawag ida. Anya? Jack amo, no apay akalat matan ang nagbaliw ni manang Magda kanyak. Ay na, di mo ikaskaso. Sino kumangay da di Magda? Saan mo mat nga ipatay no di nakakasarsarita? Mariribukan ak namin amang pampanunot. No anya tinaaramid ko asaan anasayaat kan kuana. Ay na, saan aday tati pagparikutam? Saan kumagkit di apagparparikutan, insan? Pampanunutak laan. Ala, baybay ang tagin dadamagaktuman kan kuana no umay to dito ayan ko. Sige man, insan. Damagam, no anya ti madi nga inaramid ko. Tapno amok ti baliwag. Imposible adin na mo no anya ti madi na ibagana kanya. Anyang amin aya, ibagam atap no amok. Iti kasta baga akti kasinsin ko. Imbagana ket din alipato ko ni Kevin. Amok nga umapala ang kanya. Gaputa uray adan asawa kan anak ko. Adala ta gusto kanya. Sana kas kan kuana. Ganun? Ibagam man iti kasinsin mo ha. Nakarugrugit ti ima na. Di pa'y makadalos iti kukuna. Uray kumamot o gugugas lang iti carrots kat amo na kumamot nga urnusan ti bagina. Ay, apayan ngay Magda? Apay ngay nga agraman mo ti trabaho na kat iraman mo? Wan Ha? Siya, sa anak nagtrabaho. Ang kaasi na. Mangmangan kami latta iti mamitlo iti maysa nga agdaw. Sana kaskan kwa na masapul pa'y amapan aggugas iti carrots tapno agkakwarta laang. Hoy, Marga Amang ano nalipatam nga adda utang mo iti kasinsin ko. Hoy bakla, saan ko analipatan anya? Di ka madanagan. Bayadak to no da kwartak. Uray times 2. Anya? Ay, anya kamatan, Magda. Kalpasan ti amin atulong ti kasinsin ko kan ka? Kasta ti ibagam? Imbes apan ang isakit kan kaday dyan nga ibagana. Ngam ibagam kit din nga apal? Hay! Pakawanam apo? Iti ka ano man, saan akas kan ka ti kasinsin ko? Kalpasan ti amin na naitulong ko kan kuana. Kastagayam ti ibagbagana, insan. Ay na, umapal ka kanulaan kan kuana. Isu akas jay ti imbagam insan. Una yan. Anya kumati apalak kan kuana no bilang laang. Ti kaadda ti lalaki na, kasta ka di. Ay, anya mo tinaklas ti panagpampanunot dahi di ababae. Ay, win nga ron. Diyak man amu dahi di Magda. Nagturad meten, anang ibaga nga apalam ka no. Isu akas jay tinakunam. Bye-bye ang talatan, insan. Anya ngay nga rod. Awan maaramidan ta, no kasta ti pan nakaawat na itimbagat. Sa bagay, awan mo ti mapukaw ka data, no di na ta kasarsarita. Anya? Kastat imbaga ni manang magdakan ka? Bakit? Wan lakay, iso adin akon kasarsarita. Kan madlaw ko agim mura kanyak. Anya? Nasaya at matikunak ti imbagak kan kuana. Panangisakit ko kan kuana. Ngam, jak amo at tinagidakas nagayam. Ay, anya matan ti kasta aka aruba. Win nga rod jak mat isid-sidir dagiti na itultulong ko kan kuana. Ngam, panunutan na ko mamat. Tunggal maawanan. Siyak ti pagutangan na. Pagbuludan na iti anya laditan. Bagas, asukar, sabon, wenno kape. Dito'y amin ti papanan na. Ang kasjaymat ti ibagbagana. Ay, bayamon bakit? Anya nga rod nga ay, nukas jay ti katatao na. Awan maaramidan ta. Tinaskan nga aramidan ta, agtrabaho takit di. Di mo ikan ka no, no anyaman ti ibagbagana. Unay kan rito. Talagang awanan tinamnamang agbalbaliw ka. Abay, sika, nagbalbaliw ka din. Ha? Sungbatam ti saludsod ko.
Nagbalbaliw ka din? Sinardangam ka din ti lalakim? Bueno, Day tangiwat mo. Mangagmatan ti amin nakaruba. abay, mabain ka iti aramid mo, ah? Abay, di ka sumungbat. Rito, awanan ti komunikasyon mi iti dadya Kevin. Mamati ka kumamot iti bagbagak. Sana ka maagmagda. Sana nga ubing tapno mamatiak iti inuulbod. Ala, panawanak dito. Diyak kayat nga da kasarsaritak. Nang runa nukaskan ka anapaklan nga ulbod. No kastoy matlaang akanayon. Nasaysaya at lang ang agsinatan rito. Sina kunam? Apay, agdan na kayo ka din kini Kevin? Iso akas ti ibagbagama? Anya? No sina ti kunam mo, di sina. Apay kit dinasan? Sakpay lang ti karkaritam? No kasta ti kunam. Sige, pumanaw kami kadagitan nagpa. Agawid kami ni Jay probinsya. Iti kasta, maramid mo amin na kayat mo. Amukmat ka, da kasta ti kayat mo. Ha! Amam Magda, no adaman asawa, ken inangawan serbina. Sikadayta. Ngamin, napatpatagkan ka ti pagragsakam, ngam ti pamilyam. Rito, pakawanan nak po maiti na ilawan ko nga imbaga idirabi. Gapula ang iti pungtot ko dayjay. Ngam na amiris ko abidot ko. Pakawanan nak ko ma. Ita mampay amay bagam kanyak ti kasta. Ita mampay nga kid daw ka iti pamakawan. Kayat ko ang maurnos ti amin kadata. Ikarik, putda kon ti komunikasyon mi kan ni Kevin. Anya? Di ka pilitan ang mamati iti bagbagak. Ngam sapay la ko ma. Tamaki tamto ti panagbalbaliw ko. Agundi di lang dagitang agasawa. Amok isu akundi singpet dayjay amagda iti asawa na ngamin wala siyang kakampi. Ha? Anyat kayat mo asawan, insan. When taawanan ti kasarsarita na dito'y ayan tayo, no di ti asawa na laeng. Awanan ti pagutangan na no kasjay amaawanan. Iso ano choice. Tapno ikanila kay na iti kwarta, agpamarang ang nagbalbaliw. Anya? Ay na, amok ti ugali day a babae. Manipod ulo aging ga iti saka na. Agraman pa ingron na Anya? What? Unay kan, insan. Ay na, pudo ti ibagbagak insan. Promise. Makadlawak bakit? Saan mo nga agap-apa damanang Magda, kanti asawa na? Wan nga rod. Angam, nasayaat mo't taawanan ti disturbo iti pannaturog. Sa bagay ay ungayam. Nagbayad ka din iti utang na? Ay, saan pa'y nga rod? Inayon ko kumadayjay iti urnong ta. Angam, di pa'y mo't nagbaybayad. Anya? Ay, singiram bakit? Saan mabalin akas jay latan? Manong aldaw atangdan ko dayjay. Sige. Ay, adamot kit din insan ko. Isot ibaon ko amang singir kan kwa na no bilang laeng. Ay, jak ngamin kaya takasarita ni Manang Magda. Amangan no sa bali manan ti pangipapanan na iti panagsingir ko. Sapay managipapan. Wen insan, sika kuman ti makaamu amang singir kan kwa na. When awan parikot. Padasa na tisan nga agbayad ta isagunot ko. Wala kitaan na. Ay, ay di mo aramidan day ta, insan. Agpakumbaba tayo lata. No dakas ti aramidan na kada tayo. Nasaya at latat ipakita tayo kadakwada. Saan? Sana mabalin kanyak ti kasjay. Jack kaya ti kasjay nga aramiden na.
No baribar ti sungbat na ay na tong paek. Anya? Intod bigat, siyak ti mapan iji ayan na. Siyak man ti mang singir kan kuan na. Amo na mo ti ugalik. Padasan na lang asumong bat. Amaplang tilapayag ko tamakitan. Talagang ay sagunot ko. Anya nga ta ti aramidan ni bakla iti panagsingir na. Papagayam, di uliwayan edenggen ti tuloy ti serye tayo ita alawas anapaulwan. Rugit iti imaka. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Donabel Aran. Kan itimat direksyon ni Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, imbingay ni Magda ti parikot na ken ni Regina. Gapo iti panangisakit ni Regina, pinalagipan na daytoy. Asar dengan nakuman ni Kevin. Nakunana pa ay apanunutan na kumadag iti anak na. Ngam sabali iti panakaawat ni Magda. Nakuna ni Magda nga umapalaang ni Regina. Isuakas jay ti nakunana. Gimura nga rod ni Magda, aging gaadinan kinasarsarita ni Regina. Nupay kasta, nagtalinaadlat ta as ipapakumbaba ni Regina. Iti laksid ti dakes nga aramid ti kaaruba na. Ita papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo ita alawas anapaulwan. Rugit, iti imaka. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Ay na, insan, saan mong araramidan ti kasta? Agpakumbaba tayo latan. No dakas man ti araramidan da. Pagaramidan tay latta iti nasaya at ida. Madi ti agibalas. Saan? Saan nga agbalin kanyak ti kasta? Diyak kaya ti kasyangar aramidan na? Ay nanubari-bar ti sumbat na. Tung paek. Anya? Intod bigat. Siyak mismo ti mapan iti ayan na. Tas siyak ti mangsingir kan kwa na. Amo naman ti ugalik. Padasan na sumungbat iti makaplang iti lapayag ko. Talaga nga isagunot ko. Makaammo ka, insan. Sapay la ko mga rod, tamasingir mo ni Manang Magda. Well, insan. Siyak ti makaamo. Anya? Imbaon na ka tapno umay naksingiren? Kasta ka di? Oh! Apay akasta ka? Apay asikapay ti makapungtot? Kat si kamo ti nakautang? Wen, siyak tinakautang. Nga makauray kayo kumamot ah. Imbagak iti imutangak abayadak no adakwartak. Awan ti imbagak nga aldaw wenno inkarik abulan apa nagbayad ko. Maawatam, sika bakya. Awan ang kaitibain. Sika lang arod ang tinakautang, sika pa lang tinalastog. No ti amom kat ka ba alam amin at tao, nagbidot ka. Tinumpa nakit din. Oh, anya ti kayat mong aramidak, iwas-iwas kan tupay. Di ka madanagan. Bayadak to dayjay. Uray dublyak tupay. Di ka man nagsao-sao iti kasta? Awan tupay maigatang mo iti si daan, 2 times kung kunam ki din, danga. Hoy, tapno amom anya, uray awan trabaho. Ada kwarta? Ngamin, yaw awatan na ko ni Rito iti kwarta. Nalawag? O, dinasayaan mo kasta. Saan akas iti kasinsin mo? Amasapol pa'y amapan agugas iti karot, tapno agkakwarta. Agawid, anakarugrug iti ima na. Anya? Anya? Kasta di naramid dayjay abaklakan ka? When friend, basta tinungpanak laptan ti awanan bain. Marana akla dayjay. Isumot itong pak. Talaga balsak na bakla. Ngamsan pa nga ita. Masigurado.
Matungpak tumot lang dayjay akas iti inaramid na kanya. Ay rumbang laang, tapno din ako naan, akabailan na amin at tao. Ti awanan bain? Oray agkadwada pa'y kanirehina, jak kabutang ida. Ha? Pagtimugak to pa'y idadwa. Anya, kasta ti imbaga ni Manang Magda? Ay, wan insan, ay na. Makadadali ti beauty. Sabali at talaga itan ti panawan. No asino tinakautang, isupay tinalastog. Ay na, pudo na ita insan. Nakunamon. Angam, sige. Uray dinan bayadan ti utang na. Ay, adakon kwa na dayta. Tinapatag, tinulungak idi agkasapulan. Ay, dahi tati may sadya kayat kan ka insan. Nakasingsingpet ka. Ay na, no ita apanawan, nasken apalaban ka, no payat-payatan da ka. Husto ka, insan. Ngam no siyak, jak kayat ti makiap-apa. So, bay aklatan. Ay saan? Singiraklat ta? Bay amon, insan. Agtrabaho takit di. Sigurado adakdakkel ti sukat dayjay. Ken more blessings ako nada. Ay, unay matendag itang agasawa. Nagalas matan ti ugali da. Apay ngay akastada maten. Kalpasan ang nakautang da. Kastan ti aramiden da. Wen nga rod. Angam, bye-bye antan. Ad-adun to siguro ti sukat dayjay. Ngam, di ka madanagan. Numara na ak ti Manang Magda. Ipalagip ko kankwana ti utang da. Barang agbayad, no siya ka mismo ti mangsingir kankwana. Tasayang dayjay a kwarta, bakit? Nagbambanugak dayjay a kwarta. Dayta kumamat ti panunutan na. Wen, siya kun ti makaammo. Manang Magda, naimbag nga oras mo. Oh, apay, anya ti masapul mo? Damagak ko ma. No kaano abayadam ti utang mo kada kami. Ha? Ay, pasensya kan ha? Ngam, awan pa'y kwartak ita. Apay, awan ka din titangdan mo anapan nagugas iti carrots, iso nga agsingsingir kan? Ha? Apay akas tamat ti panagsasaom, Manang. Sa anak ngagsao iti kastoy kan no nasaya at kakanyak? Gapula ang iti apal mo kanyak, iso at dinadael na? Ibagam ket din alipatat ni Kevin? Ha, dagiti gagayam ko, pulos adida ibaga kanyak ti kasta. Si kala ang tinakaibaga iti kasta, iso nga amok, akasta unay ti apal mo kanyak. Anyat kayat mo asawan. Ay, talaga adi ka makaaw-awatan niya. Palibhasa, agugugas ka laang iti carrots, iso adi ka makaaw-awat. Anya? Bye-bye amon lakay. Tsak kayatan asingiran. Bayadan na no bayadan na ti utang da. Saan no saan? Oh, Jak kayat nga dakap-apak. Iso abay-bay ang talatan. Tulong talatan kadakwada dayjay. sa bagay matkit di Ay, jak leim pagarup akas jay gayam ti ugali na. Din ammo ti agbayin. Ay, ngam sana bale. At least, ammo kon ti panagugugali na. Dagiti tattao ang nagmayat ko mga ikan iti pagnakmanda. Bye-bye amon. Aguli magtaylatan. Narigat no sa utay asao. Amangan no ibagadamanen nga apal tayo lakadakwada. Anya? Anya kumangay ti apalan tayo kadakwada. Dayta nga rudkat. No anya launay ti adda kadakwada nga awan kada tayo. Sa bagay, ni Manang Magda, agtugtugaw nga agmalmalam. Kumpara kanyak, nga agrigri gatak amapan agugugas iti carrots, tapno addala kwartak. Dayta lang, matiam mo ka nagdumaan mi.
Elmer, medyo dakil mo tan ti urnong ta ije bangko. Kalpasan ti mano atawan apa nakitang tangdanta. Nasayahat no kasta bakat. Tapno at damot pakakitaan iti bannog ta. Wen iso nga anya nga ta. Numang sapul talaangan dito syudad iti uray basit lang alote. Jay mabalin a pagsaadan ta iti uray basit lang abalay. Ha? Tapno saan tayo nga agab-abang akastoy. Tapno jay ibayad tayo kung maiti abang. Isupay ama inayon iti savings tayo. Mayat day taasing-asing mo bakat. Ay katwan Bayam, salud-sudat to ni Uncle James. Amangan no addam muna alote dito'y syudad. Imbag day jay, addam muna dito'y. Sige. Tapno saan tayo nga agnanayon nga agab-abang. Anya? Agsapsapol kayo iti daga-agatangan nyo, insan? Wen insan. Day ti plano mi ka ni Elmer. Ay, kasta aya. Ay na, sana oil. Nakaurnong kayon. Si kakit dimot. Imposible mat nga awan pa'y urnong mo. Ay na, damot Jakmat maibaga nga awan. Ang saan nga umdas nga igatang ko iti daga? Ay, unay kan insan. Adan tulat ta Sa bagay. Ay na, bilibak at talaga kan kainsan. Kada kayo nga agasawa. Apay matan ako nam ti kasta. When, tanagbiit kayo ang nakaurnong. Agasam manday ta. Agugugas ka iti carrots. Ngam, ay na, makagatang kan iti daga. Ay, insan. Uray agugugas lang iti carrots ti trabaho. Basta lakit di amok nga agtipid, makaurunongak. Ay, true. Kat, kumusta ka nga iti kaarubam? Kat, kasdilat ta Saan kami latang agsarsarita? Numaminsan nga agrana kami, madlaw ko kayat nakakasarita. Liklik-likak. Kasta? Kat, anya nga iti trabaho na itan? Anya pa'y ngay, di agugugas lata iti carrots. Awan mo ti amuna sa bali at trabaho. Numapalpalabas ko dito Kunamlano baknang. Kanayon nga daimot na aginatang na. Kasden na day jay friend. Kunamlan baknang. Ngam agugugas lang mat iti carrots. Nakarugrugit ti ima na no agawid. Ultimo rupa na. Naparparsyakan iti rugit. Iso akas la agrupropa akakalkali akaro. Ay! Podno day tana ko ng friend. Kasla kakalkali a carrots tila nga na. Kumadani manan ti panagbabayad iti abang. Ada ka di pagbayad tayo. Ha? Sigurado nga umay manan ni Nana Rosa nga agsingir. Nakababain no saan tayo manan ngagbayad. Sa payawan kwarta kita. Abakak iti sugal. Ay, unay kamutan. Dayta ti bagbagakken ka. No amom kumamot nga umadanin ti panagbabayad. Isaganam kumamutan at ipagbayad. At dayta ka manan ako nak. No kayat mo, agtrabaho ka. Tapno saan ka asau. Agsingirak ko maiti abang, Magda. Ay nana, pasensya kayo kuman. Awan pa'y ngamin kwartami, iso adi kam pa'y makabayad. Ne, kano nga ron ti panagbayad yo? Jak agi kari iti aldaw nana. Agbayad kamin tulat tanod dan kwarta ni Rito. Sige, ngam mabalin saan ko maamabayag. Amuyumat ajak kayat ti kasta. Ay, uwan nana, di kay madanagan. Umayak to agbayad. Una, taneda kayo laang ti saan anak kabayad. Darihina kandagiti daduma nakabayad tan. Da kayo laangan ti saan. Bali dua abulan ti bayatan nyo. Ta saan kayo ang nagbayad idinapan abulan. Ay na, parikot ko manan no sa dino ti pagutangak iti pagbayad may ti abang friend. Ha? Ang mga no da kwartam, pautangan nakpay laang Pangalaak ngay ko ma, ti kwarta nga ipautang ko kan ka. Amumot asan a regular ti trabaho. Kasta ka di. Apay nilakay mo. Awan kwarta na. Naabak manan iti sugal. Iso nga awan man kwartanan.
Unay mo ti asawam? Talaga adinan maikat dayjay abisyo na. Wen nga rod, friend. Ay, parikot ko talaga ti abang mi. Isula ka na yun daytan ti pagparparikotak. Kat, ingka agugasan na iti karots. Tapno adamat kwartam. Ay na, inaklaangan mang sapol iti sabali at trabahok no bilang laang. Diyak kaya ti maipada iti dayjay arihina. Nakadugdugyot ti langana. Oh, anya ngay. Ada ka din na i-recommenda ni Uncle James kan ka? Ay, awan nga rod bagat. Awan pa'y kano ti amuna ita. Kasta ka di? Padasak tuman ti agsaludsud kininanang numapanak iti balayda. Ah? Di ka madanagan, bakat. Saan nga ijay ayan da abanda ti kayat kuno bilang laeng. Agsaludsudak laeng. Sige nga, Rod. Talaga ajak kayat, no iti asidag dati papanantayo. Anya ti ko nambasang, agsapsapol darihina iti daga agatangan da. Wen, nana, iti kasta, saan da kanon nga agab-abang? Kasta ka di. Yes, mother. Isumutin ako na kanya kidi na minsan alawas. Nasaya at nga ron no kasta. Nagbiit dan anak kaurnong. Ay, wan nga rod. Ay, nagagat nagamin nga gasawa. Wen nga rod, makita kadakwada kat inaldaw da amapan makitangdan. Saan akas kada magdakan rito? Agtrabaho lang ni rito no awanan ti makanda. Ay na, nakunayon, nana. Wen kaya ang basang. Saludsudom tuman iti kasinsin mo. No kayat dalaangan aday to'y balay kandaga tigatangan da. Ha? For sale da itoy? Wen, nagsaritaan mi ngamin iti anak ko nga da ijay abroad. Nga ila ko min da itoy. Tainton agawid nga gapo ijay UK. Ijay kamin probinsya nga agnaed. Ay, kasta? Ay na, ibagak man iti kasinsin ko? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy iti serye tayo itaalawas ang napauluan. Rugit, iti imak. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Donabel Aran, ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.